U megghiu fantinu di tutta a Sicilia! Ma chistu è chiddu ca aspittavamu? Bedda matri, ci 'a facemu chi spalamiai da ora? Oh, viri ca offensi assai beni a to ziu, a famigghia e macari u to culu. Su meritori canciari aria, se iddu ci piaci. Unni vi nni stati jennu? Don Turrisi ci offri protezioni a genti dû postu. Di tanti cosi e macari dâ mala sorti. Sta protezioni custa, mancu a dillu, perciò stamu jennu a riscuotiri. E iu chi avissi a fari? Certi voti ci su clienti non troppo ben disposti e noi dobbiamo... Daricci una lezione. Arricuiddaricci lu debiti. E na para i mani suvecchiu arrifriscanu megghiu a memoria. Non t'ha dari pena. Rapi bonu l'occhi e ascuta. E poi chi c'hai? Avutru chi fari? Muoviti, cosa inutili. Ma sientilo stu cazzaru, spaitti ordini. Amunì.